Awake dhewe tetep wong Jawa, njur ana wong Arab medayeng rene nggawa Islam. Islame kita terima lho ya. Tapi tetep wong Arabe dayeng lho ya. Nggih kejaba sing wis manggon kene wis dadi wong Jawa kaya Abu Tanis. Dia berbahasa Jawa lebih bagus daripada bahasa Arab. Berarti dia wis wong Jawa. Gitu. Demikian juga yang lain, orang Barat kesini membawa demokrasi, membawa macam-macam, tetap tapi lho kowe tetep wong Jawa. Nek ning Jakarta kok aja ora gelem dadi Jawa, kae aja dadi wong Barat, ndelok Jawa. Dadi nek ngomong cara Jawa kaya daya nirok-nirokke wong Jawa. Iki delok ning TV kae. Kene is ana pembantu rumah tangga dalam adegan apa kae ngomongnya rak dijawab-jawabke. Padahal dhewe wong Jawa asline. Ning dhewe ora gelem dadi wong Jawa, nirokke wong Jawa. Bagaimana saya tidak boleh kok? Ini ngomongnya dijawab-jawabke. Ini kemetak cangkeme njaluk dikeplak. Ya. Kowe iki wong Jawa, diapa-apake wong Jawa. Allah sing mentakdirkan kita menjadi orang Jawa. Aja dadi daya. Kowe iki tetep wong Jawa. Wong Barat daya, wong Arab daya, wong Cina daya. Kejaba sing gelem dadi ajur-ajar dadi wong Indonesia ngene. Gitu kan? Itu sebabnya Mas Imam tadi membunyikan Mas Doni menyanyikan lagunya tamu kita, tapi tetap Mas Doni adalah orang Jawa. Ketika Mas Imam nyanyi iling-iling sira menungso kuwi wong Jawa nglagokke lagune dhewe. Nah, di sini semua kita aransir, semua kita desain, semua kita racik dadi mamayu hayuning bawana rahmatan lil alamin. Dan itu yang paling pinter kita. Sembarang diracik dadi siji sebab kene iki pengalaman karo rempah-rempah. Iso mbayangke ketumbar iki jane gunane apa piye. Awale nemokke nek tumbar iki apik iki lak dawa ta kuwi. Lombok kowe biyen pertama kan mesti orang jurget pertama kowe ngiti sambel to. Pertama lombok ana wit-witan lombok kok ceklus kan mesti dibuang to. Wah iki panganan setan iki. Wah. Akhirnya berabad-abad ya orang wong mangan lombok. Entah bagaimana ceritanya pada suatu hari lombok itu kecemplung gitu, ke masakan kok jadi rada penak iki rada piye-piye ngono. Lama-lama lombok diolah, lama-lama jadi sambel. Sambel lu pirang macam sing kowe ngerti. Kowe tau ngitung ora? Perusahaan Konimex di Belanda itu memproduksi 26 macam sambal. Sing wong Jawa dhewe wis ora ngerti. Piye kuwi? 26 ana sambel Gandaria, sambel ulek, sambel korek. Ning kene ana sambel setan. Sambel bledek. Sambel apa? Ya, jadi kita kalau mau tahu sejarah itu akan lebih arif hidup kita. Rumah samu rantuk ganjaran kok bensin lemak wis sing iso nggadukke Lombok karo Brambang karo Uyah kuwi kan jasane gede to. Memberikan kenikmatan bermiliar-miliar orang sepanjang zaman, betul enggak? Ning nggadukke satu Lombok karo Brambang niku tok. Iku omone tambah gadukke karo tomat, gadukke meneh karo terasi, gadukke meneh karo apa meneh. Itu jangan dipikir barang kecil, itu semua hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nek kowe lali sing cilik-cilik ngene wis ora iso ngurusi barang gede-gede. Dan Indonesia ini adalah negara yang paling tidak tahu diri, tidak mau menghargai yang kecil-kecil. Apa meneh kok rakyat menungso wae ra dirgani. Kalau saya melihat Jakarta, Masya Allah, manusia sudah sampai kepada tingkat yang paling tinggi dari kekejaman hidup, tingkat yang paling tinggi dari kemunafikan, tingkat yang paling tinggi dari tego hati. Raja-raja tega itu ada di Jakarta. Mulanya aku gelem rene iki ben atiku adem. Dan yang Jakarta ini pengen dari teroris terus. Aslinya ngono iki ning aku ora mungkin dadi ngono kuwi, ya. Maka saya
Tadi malam saya urusan dengan sekitar 300 narapidana di bidang narkoba dari seluruh Indonesia kumpul di LPG Pinang. Aku urusan dengan mereka. Aku dudu sopo-sopo, aku memang wong tua sing disendeni. Senden itu lah, disandari oleh banyak orang karena orang Indonesia nggak punya orang tua. Saiki aku satu-satunya wong tua sing ditakoni ngene takoni ngono, dijaluki pendapat ngene pendapat ngono. Muga-muga Indonesia akan dipimpin kembali oleh kepemimpinan para punokawan, para sesepuh, para begawan dan punokawan. Amin ya rabbal alamin. Nah, lagu-lagunya Kiai Kanjeng itu ada hubungannya sama tema kita, jadi orang menguatkan hiburan. Kiai Kanjeng itu tidak percaya kepada konsep tentang hiburan. Nah, saya aku takut nek kowe butuh hiburan mesti lagu. Sembayang kuwi butuh hiburan. Dhuwur ndi hiburan salat apa hiburan ngrungokke lagu? Karena wong modern kuwi nada dan dakwahe dhewe, nadane dhewe. Karepe iki kudu ana hiburane. Lah dakwah iki ora dudu hiburan. Entuk ilmu iki ora seneng. Mendapat pengalaman batin ora seneng. Lah kok kowe golek hiburan lagi Kiai Kanjeng dan saya tidak ada konsep seperti itu. Lagune kudu melu dakwah, dakwahe kudu melu kudu nyenengke kabeh kudu nyenengke. Gitu loh. Nah, Anda seneng enggak? Anda atine ana sing piye? Nek teko makyane iki seneng ora atine? Aku ngomong serius apa kowe iki katanya seneng ya raimu iki. Seneng ya, bahagia gitu. Karena saya sendiri juga bahagia. Karena saya kesini tidak untuk ngasih tahu Anda apa-apa. Saya kesini untuk mendengarkan hatimu. Saya kesini untuk menjawab pertanyaan-pertanyaanmu. Gitu loh. Saya bukan mubalik yang menyampaikan sesuatu, karena yang saya sampaikan adalah sesuatu yang sudah ada di dalam hatimu sendiri. Ini ya rakyat. Oke, nanti kita akan lakukan lagi berbagai macam jenis lagu untuk menggambarkan betapa Republik Indonesia ini akan menjadi penolong manusia seluruh dunia. Bukan hanya menjadi mercusuar, tapi sing nulungi wong Indonesia. Malaysia itu suatu hari sambat kene dan kene sing nulungi. Kowe pengen dadi wong sing nulungi apa sing ditulungi? Sing nulungi kowe ora ono kejaba Gusti Allah. Dadi kowe nek ya tulung ning nang Gusti Allah tok. Arep njaluk tulung nang sapa kowe? Wong kono malah njaluk tulung kowe. Urip kuwi ya ngono kuwi aku arep njaluk tulung nang sapa urip kuwi. Ya menang Gusti Allah tok. Mergo kabeh wong njaluk tulung nang aku. Dan itu mudah-mudahan jabatan Anda, kedudukan Anda bangsa Indonesia adalah kedudukan yang sangat tinggi karena Anda yang akan melakukan evakuasi setelah Perang Dunia Ketiga. Aja keplok perangi loh ya. Mungkin kedadian tenan iki wis jelas meneh kedadian sing ora-ora, yang paling siap untuk menampung dan melakukan evakuasi adalah rakyat Indonesia. Betul. Rakyat Indonesia lebih hebat daripada pemerintah Indonesia tikul tekuk. Nahdien lebih hebat daripada PBNU. Bener enggak? Bener enggak? Umat Islam lebih hebat daripada MUI. Bener enggak? MUI gampang ae, diapa-apake gampang. Nek umat Islam sapa kowe? Apa meneh Islame? Islam ora iso dilawan. Ora perlu kok bela-bela. Islam itu adalah hidayah Allah yang tidak bisa dihalangi oleh semua umat manusia. Kowe musuh Islam, kowe apa sakarepmu, akhirnya kowe terjebak untuk menjadi cinta kepada Islam. Seluruh Eropa, Amerika benci Islam, endingnya adalah mereka mulai mencintai Islam, mulai bahagia dengan Islam. Menurut, jadi rasa musuh Islam kalah. Wong Islam ini orang jaluk menang, orang jaluk kalah. Jadi nomor siji wong kuwi menang musuh wong liya kuwi wong paling rendah. Menang musuhan karo wong liya, saingan karo wong liya kaya pilkada kuwi A menang lawan B. Kuwi ora mulya babar pisan kuwi paling rendah. Sing mulya mulai rada mulya kuwi nek kowe menang musuh awakmu dhewe. Betul enggak? Perang Badar kita telah pulang selesai dari perang kecil, kita sekarang masuk perang yang besar, Al-Akbar. Maksudnya adalah perang melawan hawa nafsu kita sendiri, kan gitu. Jadi Anda datang ke sini ini kan orang Arab
ngelawan sapa-sapa kejaba ngelawan awakmu dhewe. Dan Anda sudah lulus malam hari ini melawan nafsumu sendiri. Kowe milih rene. Itu insyaallah karena Anda sudah menang melawan nafsu Anda sendiri. Betul enggak? Nah, berarti Anda sudah derajatnya agak tinggi. Nek kowe engko urusan bareng-bareng, tidak ada A lawan B, tidak ada A menang lawan B. Yang ada adalah menang bareng, rano sing kalah. Itu lebih tinggi lagi. Menang bareng-bareng. Nek bahasa Inggris kan win-win game. Permainan di mana kedua-duanya menang kan gitu maksudnya. Lebih tinggi lagi rano menang rano kalah. Aku takut kowe karo bojomu menang atau kalah. Ora ono urusane ora ono tema menang kalah karo bojo, betul enggak? Apa nek kowe ning isor yo kowe kalah karo bojomu. Terus gantian bojomu isor kowe kalah bojomu kalah karo kowe. Lah ora nggon kalah menang karo bojo. Karo anak masa menang. Enggak ada. Jadi hidup ini perbanyaklah tema dan kejadian di mana kita tidak menang. Kalau aku ora tau gelem saingan, aku ora tau gelem menang. Apa meneh kalah? Menang ya ora gelem. Gitu loh. Itu ya. Jadi saya jangan coba-coba mengalahkan saya karena kalau terpaksa saya akan ladeni dan saya pasti menang. Benar loh. Mulanya aku menghindar dari semua kemungkinan kayak ngono kuwi. Jadi ayo saiki wong sak lapangan iki menang bareng-bareng di dalam cinta Allah, cintanya Rasulullah dan ridho mereka. Amin ya rabbal alamin ya. Amin ya rabbal alamin. Jadi bisa menang musuh sapa-sapa ya. Karo bojomu ora menang. Iya, wong menang kalah kuwi wong sing paling asor, paling rendah. Wis kuwi kepeksa kuwi bupati, kepeksa ngalahke liyane kan gitu. Pilkada, pilpres kuwi. Kalau pil jajil kuwi. Apa ana wong sing luwih apik nyanyine timbang wong liya? Apa ana ayu suarane mbek wedhus nek sapi piye? Oh, ngono ya. Apik ndi mbek kok? Menang ndi? Ora ana menang kalah nek sapi ya. Nek wedhus nek wis ngono kuwi. Ora menang ora kalah iki lho wong seido dan menang kalah kuwi lho. Wong kudune iki elek-elek iki ya bener apa salah, apik apa elek. Saiki malah luwih rendah meneh, menang apa kalah. Ngopo? Gitu loh. Jadi jangan terjebak kalah menang kecuali bal-balan. Badminton, iya, gaple iki ono menang kalah. Ning kuwi ning dulinan, ning dolanan kuwi. Itu hanya laibun walahun. Main sepak bola itu aja lali lho kuwi laibun walahun, senda gurau dan permainan. Tapi permainan bukan main-main loh, tidak sama loh ya. Kalau nyun sewu Pak Yai Jalil, kalau laibun walahun itu kan permainan dan senda gurau. Kalau main-main itu abathun. Ya, kalau laibun itu permainan. Aku takon kowe bal-balan entuk dolanan orang, entuk main-main ora selama sepak bola. Jadi beda permainan dengan main-main beda. Nek main-main ora entuk tenan. Jangan main-main. Apa aja jangan main-main. Nek permainan boleh. Permainan itu ya pokok-pokokan. Bal siji direbut wong 22 lah pokok ta kowe. Ambek njaluk Mas Helmi njaluk bal siji satu-satu dhewe nggih gawang dhewe-dhewe kae. Itu kan betul-betul permainan. Jadi bal siji direbut wong 22. Terus mlebok kirono gol, mlebok kirene gol niku ya. Ki mung dolanan to. Ning tidak boleh main-main. Jadi hidup ini penuh dolanan. Hidup ini penuh permainan. Meneng-meneng Gusti Allah gawe kowe. Njur kowe kok ngaputi kok bayang ping 5 nek ora seneng dipoke neraka kan kuwi. Terus bareng kuwi nek kowe njaluk ngapura di ngapura ya permainan ta. Wis bar mau 5 ora karuan kae angger kowe isih tobat, isih gelem njaluk ngapura tetep di ngapura lah. Iya jane permainan ta iki. Wis anyel-anyel 5 ya terus stres ora karuan bar di ngapura. Kan sing cocok kok neraka kan gitu kan. Ning di ngapura karo Gusti Allah. Wahai hambaku datanglah kepadaku dengan dosa sebesar gunung apapun, tapi ampunanku jauh lebih besar daripada gunung-gunung.
dosa lebih. Ini ya. Jadi malam ini pengajian orang pengajian ki guyu. Guyu ki dolanan apa tenanan? Wong guyu ki tenanan apa dolanan? Apa main-main? Guyu ki tenanan, jangan dipikir kalau pengajian kok isine kok guyang-guyu. Ya nek pas salat aja ngimami karo tengesan. Tapi kalau di luar sholat, di wilayah muamalah, tidak apa-apa dong ketawa. Apa ketawa itu menentang Allah? Sing duwe ide menungso guyu ki sapa? Sing duwe gagasan menungso tak cetake iku salah satu pekerjaan guyu ki sapa? Jadi tertawa ciptaan siapa? Menangis ciptaan siapa? Ciptaan Allah. Jadi aja nglarang wong guyu, aja nglarang wong nangis, kejaba panggonane ra pas. Gitu ya. Nek sembayang njur nangis entuk kan? Cocok karo Rasulullah kan cocok. Malik yaumiddin. Entuk kan? Nek. Karena entuk kan? Jadi ono rasa, ono estetika, ada ono pantes-pantes, ono empan-papan. Tapi tidak berarti tertawa itu bukan double, tapi ada tempatnya sendiri. Nek kowe meneng-meneng guyu ning dalan itu berarti stres tadi. Jadi semua ada tempatnya masing-masing dan itu semua Allah yang menciptakan. Ono bayi guyu. Cenger lae cenger. Nangis kuwi kan ya lucu ta kuwi. Ngapa ya Gusti Allah itu ora digawe karo-karone ya. Ana bayi lahir, ana sing nangis, ana sing guyu, ana sing bengok. Iya, ya nanti tapi. Neng mergo belum kenal kata, maka dia hanya punya ekspresi yang namanya tangis. Jadi tangis itu lebih mendasar daripada tertawa. Oleh sebab itu tidak ada bayi kok lahir kok guyu, mesti nangis. Sebabnya nangis ana macam-macam, ana mergo gelo kok bapakku kuwi. Jebul kok aku ning dunya sing kaya ngene iki, terus nangis sampe terus monggo guyon ya aja serius ning guyon. Kok bapakku Pais senengan ya. Wah, bapakku main tukang suling. Kan gitu. Nanti tua menyulang-nyuling. Mungkin ada sumur swidak enggak di sini wis rada ndredeg ae disulingan. Dari Kiai Kanjeng ini diberkahi Allah. Ini adalah pementasan keberapa Kiai Kanjeng? 3.795 pada malam hari ini. Jadi jajah desa Milanggori keliling dunia, keliling Indonesia ra karu-karuan nganti tuwa. Iki wis 23 tahun. Kompak terus, orang ada masalah di antara mereka. Masalah ya apa masalah ya ora ya minggu. Ya masalah ya saiki mulai ana sing ngomong, ana sing kula, ana sing dadi pingko iki katakan terus ya kan iki terus ya Mas. Ora iso nyenggati iki terus dijaluk terus. Jadi ternyata rahmat Allah itu tuh njaluk rahmati Allah. Kuwi dikai tenan sok rahmat lho. Iki kan mulai rahmat iki dikai hidayah Allah. Terus ngeling terus. Lah susuk nek jan wis awak wis mulai ndredeg-ndredeg Pak Isu siap kompresor. Dadi nyuling ngarepe kompresor kayak gini. Nemeng kewe. Idene Kiai Kanjeng iki, Pak Is siap kompresor itu. Nek sing nuthuk wae gampang nuthuk wae. Nek biola kuwi rada medeni iki nek rada tuwa sithik wis. Jadi rahmat Allah itu jangan dikira selalu nikmat, kadang-kadang juga merepotkan lagi niki. Oke, gendel-gendel ya. Nemeng dia, ya Kanjeng niku Masya Allah niku sahabat sejati. Kalau ada Rasulullah pasti beli anak ya Kanjeng itu menjadi pengikutnya Rasulullah yang paling dekat. Soalnya nyenengke wong. Numpak bis dijupuk ngene. Ono desa-desa
kayak handphone mulai takon apa video kayak handphone ki opo lak ora mungkin kan Mas opo to handphone ki pulsa ki opo flash disk ki opo ora mungkin suku ceritanya kayak banget dan yang bikin kayak Kanjeng awet mergo do pokok-pokok ngono kuwi iya seragam ireng-ireng lumayan biasanya seragam putih-putih iki tidak semuanya tertib kadang-kadang ono sing lali gowo ono sing kuwi sarep pentas kondo nang kru pan Islam kuwi nggo celana ora putih mboten betul Pak kula mboten seneng player ya kula men son tapi pun Pak iki njupuk celana keliru mukenae bojoku ya piye coba cerita ngono iki beribu-ribu kae Pak ana meneh sarungan ya ora iso sarungan dibungkutke begitu tinggal tiyang ngaduk sarunge ra meru ngadeg ning sikile karo kathoke kae sarunge tetep ning isor ki ya tau kedaden ning Semarang ngono kuwi ya ana bocah sebelah mburiku rada tengen sithik jadi pandai-pandailah bersyukur ya teman-teman sekalian tidak penting gue jadi presiden kok jadi tukang ojek ora penting kabar besar yang penting kamu mensyukuri dan ridho kepada hidupmu dan selalu gembira dengan Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kabeh karep dadi bupati yo piro kabupaten. Nek kabeh karep dadi presiden kalau untuk menjadi orang bahagia itu harus jadi presiden yo piro negarane wong wis ngene kae. Jadi kayak saya ini loh tidak jadi apa-apa sampai hari ini belas ora dadi apa-apa ora duwe kursi, ora duwe stempel ora diakoni ning ndi dan semakin aku ora diakoni aku semakin lega berarti aku bebas ya nek kowe bupati wajib ngene wajib ngono ya ora nek kowe ulama wajib ngene wajib ngono aku ora kabeh berarti nek aku saiki gelem ngene berarti sedekah ya ta berarti sedekah ganjaran dhuwur sedekah dhuwur ndi ganjarane zakat apa sedekah nek zakat pancen kudu kok nek sedekah lak mergo atimu dhewe berarti lebih tinggi derajat nah aku dudu kiai aku dudu ulama nek aku dalam pengajian ngene iki bahkan lebih sibuk daripada kebanyakan ulama pun bengi kaya ngene iki nganti esuk nganti gingin tak karuan padahal aku ora wajib berarti sedekah kan gitu kan ya insyaallah oke sekarang kita bergilir Gus Romli siapa yang pertama atau dari Mas Helmi dulu Yai Jalil dulu apa saya ngomong yang untuk pertama untuk membuka tema tuan rumah dulu ya saya oke tepuk tangan semua untuk Mas Helmi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih Cak. Jadi kegiatan malam ini itu sebenarnya kegiatan yang sudah lama ya, teman-teman sekalian ya. Jadi kami ingin berterima kasih kepada warga Mojopo khususnya juga masyarakat Kudus karena turut berpartisipasi membesarkan PR Sukun ya. Mudah-mudahan kami berharap warga Mojopo terus berpartisipasi. Malam ini kami mendukung teman-teman dari murianews.com untuk menggelar diskusi ini karena memang ada fenomena yang meresahkan gitu ya, bahwa saat ini masyarakat itu sudah sangat mudah mengakses informasi, apalagi informasi yang dari internet ya, sehingga sebenarnya perlu sebuah pengendalian dan kesadaran untuk memfilter informasi itu dan menyebarkan kembali. Cuman fenomenanya adalah fenomena media sosial yang sedemikian dahsyat melebihi media massa konvensional. Seringkali berita-berita itu
di media massa ya begitu aja sebenarnya, tetapi menjadi dahsyat karena pengaruh media sosial apa saja itu bentuknya. Terkadang kita sekarang yang paling cepat ukurannya media massa konvensional, itu yang paling cepat ukurannya adalah TV atau portal berita ya. Terkadang media-media itu kalah cepat sekarang dengan media sosial ya. Belum tayang di TV, belum tayang di portal berita gitu sudah pada sharing apapun itu, sudah pada upload. Kadang-kadang mereka juga mencupliknya dari media-media yang barangkali kurang bisa dipertanggungjawabkan dari sisi karya jurnalistik. Itu memang membuat resah sebagian orang, dan teman-teman di murianews.com juga melihat itu, sehingga momen Isra Mi'raj ini bisa menjadi barangkali nanti kita bisa diskusikan agar arus informasi yang begitu deras, terutama dari internet yang ditambah pengaruhnya dengan media sosial itu kita filter dengan bijak ya, sehingga kita bisa membedakan mana informasi yang benar, mana informasi yang bisa dipertanggungjawabkan, dan bagaimana kita harus menyikapi kabar atau berita yang barangkali belum jelas kebenarannya atau sejauh mana faktanya yang terjadi. Nah, harapannya begitu Cak, nanti kita diskusi di sana. Dulu itu di zaman Nabi itu jika ada informasi kabar itu bagaimana sih penyikapan Kanjeng Nabi dan para sahabat itu, apakah sekarang ada istilah populer nih, apakah ada juga tabayun seperti itu ya, atau bagaimana itu, barangkali nanti yang bisa kita diskusikan. Sekali lagi kami terima kasih atas kehadiran Cak Non dan Kiai Kanjeng serta audiens sekalian. Mudah-mudahan acara malam ini bermanfaat untuk kita semua. Amin. Dari kami demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi gini, anak-anak sekarang yang umurnya belasan tahun, 20 tahun itu tiba-tiba mengalami kehidupan yang sudah sangat maju dalam arti komunikasi dan informasi. Kalau zaman dulu kan belum ada potret, belum ada percetakan, itu tadi yang mengkedok tular. Saat itu mulai ada percetakan kecil, ngai koyo buletin kae, itu digandakan kira, sing ngerti yang kira-kira neng sejumlah orang yang digandakan itu. Bar kuwi ono mesin cetak sampai tingkat offset di mana satu hari bisa mencetak bisa 100.000, 200.000, sehingga yang baca 200.000. Jadi biyen ki untuk maca kuwi kudu ngenteni wartawane golek berita, wartawane nulis, terus digawa nang percetakane nyetak, terus baru kuwi lagi diiderke ning dalan ning omah-omah lagi iso maca. Saiki wis ora. Saiki ora perlu ngenteni percetakan, wis ora nggo percetakan. Saiki iki jenenge online. Online ki pokoke kowe setiap orang kowe dadi redaksi, kowe dadi wartawan saiki. Kowe arep umum apa wae langsung. Kowe arep ngomong apa wae nggak langsung, kan gitu. Jadi ini yang namanya online. Kalau dulu hanya radio, hanya suara yang bisa online. Jadi mungkin yang gede. Ning saiki iso diwaca, apa wae sing iso diwaca, iso didelok gambare, iso online kabeh. Jadi sekarang itu dilihat dari sudut kemajuan sangat maju, dilihat dari sudut bahaya komunikasi dan akhlak sangat bahaya. Sebab setiap orang tidak punya pertimbangan ketika dia memberi informasi maupun ketika dia menerima informasi. Nah, Mas Helmi, sekarang saran utama kita adalah mbok dikecapi, mbok difilter, mbok disaring. Masalahnya piye carane nyaring, mungkin ya ora disaringan.
Nek ana berita iki jebul ibune bapake biyen PKI, kuwi carane ngerti ya apa ora iki piye? Nek arep dianggap ora ya nek ora, ya nek ora nek ya piye? Nek arep dianggap iya ya nek iya nek ora piye? Kita berada di tengah-tengah. Gitu. Satu-satunya jalan sebenarnya adalah penelitian. Kalau dulu koran itu punya persyaratan-persyaratan sehingga kalau dimuat oleh dia itu berarti relatif 70% 80% mesti benar. Sekarang tidak ada verifikasinya. Saiki ora ono filter jadi apa wae iso diomongke, iso diumumke. Bahkan disengaja untuk memprovokasi masyarakat juga bisa. Dan itu tidak bisa disaring. Nah, gue caranya begini nyaring piye? Misalnya apa wis? Contoh berita di medsos misalnya apa wis? Kasih contoh satu. Apa wis? Ya, karangan bunga kan wis cedol, ora perlu dibutuh panjang ono. Utawa nek karangan bunga arep ya apa ora gue nang Jakarta ndelok nang balai kota ya di kantornya Ahok bener nggak ada karangan bunga kan gitu. Jadi kan harus diriset, harus diselidiki, harus ainul yakin kan gitu. Harus dilihat. Nah, sangat banyak berita-berita yang kita tidak mungkin ainul yakin, orang mungkin riset. Misalnya nek ado sing ado-ado, karjogan ki apik apa ora to jane? Piye carane ndelok piye? Carane nyelidiki piye? Apa nang Turki kowe? Kan ada metodologi, ada cara menganalisa sesuatu dan kita tidak punya semua itu. Apa menang apa kayak kita semua? Tidak punya cara. Jadi kita tidak punya cara ilmiah, cara intelektual untuk memfilter atau untuk menyaring berita-berita itu. Maka menurut saya ada beberapa metode yang di atas itu. Siji filternya apa? Aku ini melu-melu, aku terkait ora karo masalah iki. Ngopo to aku iki melu-melu wong aku ora ono hubungane. Ngopo dadak aku ngomong yo apa ora wong padha ora ngerti iki. Ya ra. Aku ngopo kerengan salah karo Anies wong kudus. Gitu loh. Itu salah satu jenis filternya adalah Anda terkait apa tidak dengan berita itu. Kalau enggak, langsung pokok urus. Apa mana kok nanti berdebat karo kanca-kancan? Apa lo berdebat dengan hal sing jane dudu urusanmu? Maka di situ diperlukan orang berpuasa menahan diri kan. Terus apa meneh? Piye carane kowe ngerti? Di PKI bangkit menang ora carane kowe ngerti piye? Carane kowe ngerti piye? Endi faktane? Nek kowe golek dhewe bendina ada berapa berita tiap hari di handphone Anda? Misalnya sing serem-serem 5 misalnya, sing berita yang agak umum 10 nganti 15 misalnya. Kan setiap berita itu, setiap informasi itu harus Anda recheck. Terus dia cara recheck? Kapan mau nyabut gawe? Jadi sebenarnya kalau Anda tahu, saya tidak masuk medsos. Saya masuk internet itu tentang saya tidak akan menyerap apa-apa dari internet. Kecoba data. Kiai Jalil sapa tak doleki ning ngono tok. Ning berdasarkan kebutuhan saya tidak mau didatangi apa-apa sing ora cedhok. Aku nek arep golek aku golek. Aku mau internet aku golek. Misale Arya Penangsang mati tahun piro? Ya. Apa jenenge klise sing nyudet? Setan kober sing nyudet khususnya dhewe kuwi tahun piro? Aku golek ning internet. Ya. Aku sendiri subjek. Jadi teman-teman sekalian, prinsip dasar soal informasi dan komunikasi itu adalah kowe iki subjek atau objek. Kamu objek dari informasi atau kamu subjeknya? Kowe yang ditimpa atau yang menimpa? Ngerti maksudnya? Kowe lak nanggap to dicuri to. Lah kok gelem kowe? Kudune kowe sing ngidoni. Nggih mboten? Aku sing domi, aku ora tau maca. Aku ora tau maca internet, aku kejaba sing tak deleki. Ning ora gelem aku moro-moro dikokon ngombe iki apa. Jadi Anda subjek atau objek, Anda fa'il atau maf'ul, itu aja. Menurut saya
Tolong jadi fa'il, jangan jadi maf'ul. Jangan jadi orang yang ditimpa informasi tiap hari. Anda tidak punya filter untuk mengetahui ini benar apa salah. Akhirnya gue Inja akum fasikum binaba'in fatabayanu antusiku qauman bijala fatusibihu ala ma fa'altum nadirin. Begitu. Kalau ada orang fasik datang berantara petik membawa berita, kamu harus cek and recheck, harus tabayun supaya kamu tidak menimpakan kebodohan kepada suatu kaum. Itu ya Bib ya. Nah caranya cek and rechecknya apa? Lah ngerti piye kan ra iso. Nah aku mau terlibat tak nganggo rasaku dhewe, pertama nganggo akalku cocok ora ya. Mosok ngene ora wis. Ku tau aku ora urusan karo iki. Aku iki urusan karo Gusti Allah, aku gawe apik sak iso-isoku nang kowe. Perkara kae monggo. Aku ora melu-melu aku mau berdebat soal kuwi. Mosok aku lak seneng rasan-rasan, seneng berdebat kerengan untuk hal-hal sing nek jarane Abibanes kupil kere. Bertengkar untuk ngurusi pupile kere, wis kupil kere bisa. Jadi satu soal fa'il dan maf'ul. Anda tahu saya tidak punya akun Facebook, saya tidak punya akun Twitter. Saya hanya punya yang official, yang resmi itu jaknun.com. Itu pun saya tidak baca. Itu urusannya teman-teman di belakang. Semua omongan saya dimuat di situ, tulisan saya dimuat di situ. Tetapi tidak membuka dialog. Kowe gelem panganan ra gelem buangin ngono kok. Wong dialog padha-padha ora seating. Wong kowe iki ora gelem. Kowe iki mung iso buntut sing kok delok. Nek ana sapi kowe ngisir buntute kok ketok. Sapine kok curke. Lah ngono ta wong saiki. Medsos iki isine iso buntut kabeh. Dan aku ora melu-melu. Maka saya tidak punya akun Facebook. Kalau ada nama saya di Facebook itu bukan saya. Ada sekitar 26 Facebook pakai nama saya. Ya. Tapi aku ora ngerti kuwi dan aku ya ora mesuk ben sakar monggo sakar aku duduwekku aku urusanmu ora karo aku karo sing duwe aku ngono nek aku ora masalah kok elek-elek aku ya ora masalah wong aku ora urusan karo aku urusan karo Gusti Allah gitu itu ya. Terus jadi subjek objek. Anda kan jadi subjek, Anda harus jadi subjek informasi bukan objek informasi. Anda jangan keliru bangga, wah aku saiki wis ngerti iki. Lho kowe iki ning dikandani, kudune kowe sing ngandani. Nah aku sing ngandani ngene, aku nulis ngene, aku ngomong ngene. Dunya sak karepmu kok trimo monggo ora trimo monggo. Ngono nek aku ya. Maka saya tidak pernah aktif di situ. Tidak pernah di internet itu tidak pernah. Terus aku ora maca. Begitu ada tulisan tentang MH Najib tak pindah. Mau aku mau jawab deh. Aku bukan penontonnya MH. Mau aku mau tentang MH aku mau. Jadi aku deh mau jawab itu lah. Aku belum mau jawab itu. Itu ya teman sekalian ya. Mbok yang punya harga diri, mbok yang punya skala prioritas ini penting orang kowe gitu ya. Nek ora penting apa lho kowe ngurusi. Wong kowe ya ora iso nyelidiki. Erdogan kowe ya ora ngerti, Trump jane piye kowe ya ora ngerti. Dan tidak ada jalan untuk mengerti. Kalau kamu bilang ini hoax. Loh, iya nek orang. Pemerintah pun tidak ngerti teman-teman sekalian. Pemerintah itu menganggap itu hoax apa tidak itu dasarnya cuma merugikan dia apa tidak. Kalau merugikan dia disebut hoax. Jadi tidak objektif juga. Jadi nek ono saiki dihukum mergo medsos, itu mergo melanggar kepentingan pemerintah ngono kan. Jadi itu juga subjektif. Kowe aja gelem. Kowe kudu duwe kemandirian. Nah, di luar level solusi memfilter secara informasi intelektual, kemudian kamu pakai skala prioritas itu penting ora dinggo aku ngopo aku nek ora penting kok aku melu-melu. Di atas itu Anda berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an itu Allah menghadirkan dirinya sebagai yang maha memberi kabar, Al-Khabir. Ya, nek jan kowe serius soal iki, Al-Khabir itu selalu didahului oleh satu dari tiga sifat yang lain. Hakimul Khabir, Latiful Khabir, Alimul Khabir. Tiga ini. Ini pelajaran apa sebabnya Khabir kok digadepke karo Hakim? Berarti kowe kudu akurat
Nek ora tenanan, nek ora jernih kebenarannya rasa kok harus hakim. Hakim itu maha akurat, maha presisi. Jadi tipis kuwi sing bener. Nek ngene-ngene iki ora bener kan itu. Makanya al-hakim al-khabir. Terus ada latiful khabir. Latiful khabir artinya kowe kudu ndelok driji ki ora mung ketok driji. Kowe kudu iso ndelok getihe, ya ta? Ana getihe lho, Jero. Apa meneh? Sarafnya kudu iso kok delok. Sel-selnya apa meneh? Tulangnya sampai proton, elektron, atomnya semua kamu lihat. Jadi kalau kamu melihat sesuatu harus lembut. Bisa kok delok nanti jerone. Kowe ndelok omah aja ndelok cetek tok. Sing kok delok ning cetek karo bentuke. Kowe kira ora tau ndelok core, ora tau ndelok apa jenenge. Sing disawang nek sing cetak ngono tok. Betul. Termasuk kowe nang Borobudur sing kok delok aja sing ketok, kudu ndelok ngisore sing ketok. Nek kowe pancen arep dadi wong sing apa? Duwe ilmu tenan, duwe kejernihan hidup tenan. Nah, nek sing paling gampang ya kowe wiritan. Saiso-isomu, saeling-elingmu. Tadi kan ada pengawalnya Al-Khabir. Al-Khabir yang maha mengabarkan. Jadi ono hakim, ono alim, ono latif. Jadi bar salat kok cicil wae ping 5 apa ping 7 apa ping 9. Ya latif, ya khabir, ya hakim, ya khabir, ya alim, ya khabir. Ini. Kok balik-balik ora apa? Ya latif, ya khabir, ya alim, ya khabir, ya hakim, ya khabir. Kui akan membuat malaikat melindungimu dari hal-hal yang berbahaya bagimu melalui informasi-informasi. Malaikat akan bekerja untuk ikut memfilter. Gimana? Aku ini latar kamu malaikatmu. Kok sopono? Assalamualaikum benisi enggak ya? Sopono jiwa tengen ngarep di sopo. Ngawal kowe terus ratu di sopo. Kayak kesepian sok sahabat aku. Baca orang tua ya. Bacaan pekok orang. Kata ketok sing di sawang ning dua duit tok. Itu orang tahu delok sing rada alus, alatif gitu. Makanya belajarnya melihat yang lembut, sing ora kasat mata yang betul delok. Sing sir yang rahasia harus kamu lihat juga. Jadi ada yang tersembunyi, nek bahasa Indonesia ada yang tersurat, ada yang tersirat. Kamu jangan hanya membaca yang tersurat, tapi juga yang tersirat. Harus membiasakan diri itu. Maka insya Allah, meskipun kita tidak pakai menyelidiki dan meriset bahan-bahan yang diinformasikan itu, kita akan diselamatkan oleh Allah dengan terus-menerus menjalankan disiplin untuk terus-menerus lembut, jernih, akurat, al-hakim, al-latif maupun al-alim. Al-alim tapi ngerti tenang. Anda makan nasi, ya, itu karena yakin bahwa itu nasi. Kalau Anda tidak yakin, kamu makan enggak? Bahwa kamu tidak yakin ini nasi kok kato kok plastik ya. Nek orang yakin kok kangen tuh. Kenapa sekarang kalau medsos kamu tidak yakin langsung kamu makan? Mungkin udah ngerti tenang pijak orang kok pangan. Karena kowe mangan sego, kowe nek kuwi cetha bojomu kok jak turu nek ora cetha kok jak. Ya gumantung ngono to. Kan harus jelas dulu, Mas. Ngombe nek pancen iki banyu tak ombe. Aku yakin kudu yakin dan punya pengetahuan, punya iman sama punya ilmu. Kalau tidak punya iman dan ilmu terhadap sesuatu hal, jangan dilakukan. Nah terhadap medsos, wong kira duwe ilmu, kok kowe mengimani? Nek mengimani yang mengimani Allah, jangan mengimani sesuatu yang kalau bukan Allah kamu tempuh dengan ilmu. Kalau Allah kamu tidak bisa tempuh dengan ilmu, langsung beriman. Tapi kalau barang, benda, kehidupan dunia tempuh dengan ilmu. Kalau sudah tidak mampu dengan ilmu, baru berlindung kepada iman kepada Allah. Aja langsung
kok imani sesuatu yang kamu tidak mengetahuinya. Makanya alimul khabir, latiful khabir, hakimul khabir. Kira-kira kan gitu sih. Ini tuh, tapi udah seneng menikmati. Seneng saja. Tak dongake meskipun Anda terjebak dan terserap oleh berbagai macam informasi yang tidak jelas di medsos, tak dongake tetap suatu hari Anda akan husnul khotimah di bidang itu. Tetap diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini wong angel dialangi wong saiki iki karo ndodok ngising iki maca browsing kita betul. Betul karo ngising ngene apa. Ya ra. Jadi sekarang sudah masuk ke rumah kita, masuk ke WC kita, masuk ke tempat tidur kita. Sampai ada seorang suami yang kagum kepada istrinya karena wajahnya bercahaya di dalam selimut. Ya toh, anak tak cerita kui ning WA. Terus dia tanya sama Pak Kiai tadi malam itu Masya Allah saya tuh lihat istri saya itu kan sekarang rajin sholat. Semalam tuh di dalam kenanya itu wajahnya bercahaya. Dari bersolat kayak tutipanmu kena kayak biar lebih terjadi dari ustadz ora gue lagi WA-an. Jadi cahaya dari layar handphone itu memancar ke wajahnya jadi kayak bercahaya kayak gitu. Itu yang sekalian ya. Oke, sebelum dilanjutkan Yai Jatuh dan Gus Romli dan bapak-bapak Pak Can dan semua Habib Anis nanti tolong memuncai ya. Aku saiki ngekei atau ngerundeng apa lagu apa nomor sih tolong nomor sing beda karo mau Mbak Yuli satu nomor ya Mbak Yuli ya. Jadi aku pengen lagu India. Mbak Yuli sama Mbak Mas Imam ya. Kan pengen ning omah ya nonton film India kan. Sinetron India itu, aku apa-apa aku nonton apik. Itu lebih baik dari sinetron Indonesia. Karena jelas moralnya, betul enggak? Jadi ajaran moralnya jelas. Nah, sinetron Indonesia gaya-gaya tok ora cetok karepe piye. Jadi ora apa nonton India apa. Belajar nang opo wae untuk baik kenapa sinau nang maling itu. Gitu. Sinau ilmu itu disimpan oleh apa saja. Ilmu bisa disimpan oleh teledong sapi. Ilmu bisa disimpan oleh sesuatu yang kamu remehkan. Gitu ya. Oke. Oke Mam. Karena ini Mam. Apa ya? Biar variasi ya. Ayo Jil. Selaku lawas tapi pokoknya biar ngiling-ngiling awak dhewe iki insyaallah diberkahi Allah untuk bisa ngomong sak dunya. Amin ya rabbal alamin. Kita akan menolong mereka semua. Mamayu hayuning bawono hamengku buwono memangku seluruh dunia untuk rahmatan lil alamin. Monggo.